cabaña a ver si alguien me ayuda. Hola, ¿hay alguien aquí? Que digo si allá están unos random XD, creo que conozco este lugar un momento. Valiendo ver. I was just a little boy. I asked my father, what will I... Atínale por lo menos, miren esta jugada magistral, épica, que si lava los platos, le echa ganas a los estudios y si tiene un trabajo estable y no es un fracasado y hecha por los mismos dioses, que digo si ya lo falle, ahora... Fracasado. ¡Un demonio, lo que faltaba! Soy la cabra, el goat, el Messi, el que le pegaron los cuernos y mucho más. No le di jajas. Me la comió el Femboy Gothic, chicha, hasta el lobo hace el parry mejor que yo, gracias linda. Él le gustó otras. Se espantan al yo decir eso. 1500, hagamos un generador como el Minecraft, que soy tremendo, y yo pensaba que era el único que no acertaba. Ay, mano, creí que iba a pasar por ahí, me tocó 1500, van a sufrir la ira de 1x1 pal. Toca el LMS Serletsky, ven pa' acá papi, 1x1 te está esperando. Ahora toca la skin de Flow de Escape 2 y si preguntan esta skin si es buena ya que tiene tema de persecución, voces y animación de muerte, además de su intro y sus detalles, es una tremenda obra de arte, pero te importa más el generador que tu propia vida. Botime, te voy a castrar y ese hachazo te voy a castrar también a ti. Skill fácil 1500, es momento de usar mi milanesa 4 para farmacia, digo farmear aura y darle temor a mis enemigos. Para ser sincero casi todos estaban lag, qué suerte, acabo con el West y voy por el otro palo 007N7. Al final dejo a este Serletsky que está aquí, canto mi victoria, se fue XD, ahora le toca a él un huevo y si sonó raro 1500 no me borren el video, YouTube palobi, además de conseguir la skin de Actcloud, les agradezco por ver el video y por favor síganme que soy nuevo en esto y si quieren que haga más videos jugando juegos como Among Us y juegos de Roblox avisen y me despido.